U organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Gajret u javnoj biblioteci Lukavac upriličena izložba slika pod nazivom Iz tame svjetlo autora Vojislava Markovića. Povod je 50 godina Markovićevog umjetničkog rada. Slikanjem se počeo baviti u ranom djetinjstvu, naročito u periodu dok je bio učenik srednje hemijsko-tehničke škole Lukavac. Ja sam uvijek nekako volio da slikam pejzaže. Našao sam dosta veliki broj pejzaža koje sam prodao. Imao inače zbirku fotografija po kojima sam radio pejzaže, ali to je opet sve rađeno silom prilika da bi se opstalo u ovom vremenu, da bi se nekako poboljšali penzije. A ovo je jedinstvena prilika da se nešto odradi za građanstvo, da se potvrdi i opšti doprinos svakog radnika na polju i tehnologije, industrije i umjetnosti. Pa to predstavlja posebno zadovoljstvo, tim više. Ovo je dobra izložba, veliki povod, 50 godina umjetničkog rada Vojislava Voje Markovića, lukavačkog slikara, istinskog kulturnog djelatnika, čovjeka za kojeg neki dan jedna od njegovih komšinica reče: Voje je rođen da bude slikar. Znamo da je Voje uradio na stotine i možda više od 1000 slika koji se nalazi na različitim lokacijama, u stanovima, u kućama, u galerijama, u vikendicama, a evo ovo je pokušaj da nastane 21 slika sa tematskim okvirom koji se odnosi prije svega na građevine, na arhitekturu, na objekte koji su nastali stvarani na području općine Lukavac, prvenstveno na urbani dio grada Lukavca, na Sodu u periodu austro-ugarske vlasti i periodu između dva svjetska rata. Vojo je to odradio na pravi način. Neki ovo njegovo djelovanje nazivaju i zanatom. Ja lično smatram da je svaki oblik umjetnosti jedna vrsta zanata ili da umjetnik može biti zanatlija, odnosno da zanatlija može biti umjetnik. Umjetnička djela Vojislava Markovića su nastojanja da se od zaborava sačuvaju postojeći objekti od velikog kulturno-historijskog značaja, te da se spriječi uništavanje istih. Imamo primjere da su neki objekti koje imamo na slikama Vojislava Markovića praktički nestali, drugima prijeti opasnost. Kad kažem nestali, onda govorimo o zgradi njemačke osnovne škole koju tadašnja austro-ugarska vlast u Bosni i Hercegovini, gradu Lukavcu, specijalno izgradila da bi djeca, kako ljudi koji su došli iz svih dijelova Austro-Ugarske imperije da pokrenu proizvodnju u tvornici Sode Solvaj, uče na maternjem jeziku ili glavnom jeziku toga doba, njemačkom jeziku, a istovremeno da se omogući i opcija da djeca domicilnog stanovništva, muslimanskog stanovništva, bošnjačkog iz Lukavca, katoličkog stanovništva iz Bistarca uče da se obrazuju na njemačkom jeziku i na jezicima naroda koji su u to vrijeme živjeli na ovim prostorima. I to je jedna za mene velika stvar i Voji Markoviću treba dati podršku. Ova današnja izložba me također posebno oduševila jer govori o Lukavcu kakav je nekada bio, ali u slici Vojislava Voje Markovića. Dakle, to je jedna tematska izložba za koju smatram da bi trebalo da je neko, a to se zna, ko bi to mogao, općina, odnosno opština Lukavac, da je otkupi cjelokupnu i da napravi neku stalnu postavku u nekoj prigodnoj prostoriji. Izložbi slika prisustvovao i Dragan Protić, član grupe Škart iz Beograda, koji već nekoliko dana boravi u našem gradu. U razgovoru sa nama kazao je kako je nevjerovatno da mjesto poput Lukavca ima toliki intenzitet kulturnih događanja, osvrnuvši se i na samu izložbu. Ovo je čovjek koji je tu, Lukavčanin, koji je i radio u privredi, koji se bavi hemijom, koji se bavi numerologijom, jedan erudita svetskog ranga, koji piše neke čudne sveske svojih naučnih istraživanja i tako dalje. Dakle, ovaj opus zapravo ovdje prikazan je samo jedan mali fragment, možda pomalo populistički, dakle nešto što je ljudima poznato, lukavački ambijenti iz prošlosti, ali zapravo on je čovjek budućnosti, on je čovjek koji gleda 5 vekova ispred nas. Vojislav Marković rođen je u Tuzli 1949. godine. Sposobnost za slikanje nije se bitno umanjila posle povrede šake 1976. godine. Kako i sam ističe, nakon povrede uspijeva da se organizuje i da se bavi slikanjem više nego li do tog perioda.